Сәлем достар, менің аға, қош келдіңіздер. Сіздермен бірге мен Мұхаммеджан, Айша, Аружан. Достар, бүгінгі видеоның аты «Я немесе жоқ», немесе X. Достар, біз қазір бітіп аламыз, неяқта «Я X жоқ» деп тұрды, бірақ біз білмейміз. Маман қазір заттарды қояды, мен жерде «Я X жоқ» үшеуімізге үш тал выбор барды. Және маман кейбіреуіне, например, X-ке еш нәрсе қоймауы мүмкін. Немесе жоққа, сәлем балалар. Немесе жоққа, немесе яға. Ал өз қалғандарына күшті заттарын қоюға болады, немесе қалғандарына жаман қоюға болады. Қазір кім сулифада, кім бірінші жеңеді, сол бірінші таңдайды, кім екінші жеңеді, сол екінші таңдайды, ал кім үшінші жеңеді. Ода выбор болмайды, поэтому қайсысы түседі, соны алатын болады. Кімде заттар күштірек болады, және кімде заттар көбірек болады, сол адам жеңіске жететін болады. Достар, және мен кеше үйде нандай қалғыш жасадым, не? И нандай табор. Конечно же, әрбір видеода кім жеңеді, сол приз алады. Ал бүгінгі ойындағы біздің призіміз ол 5000 теңге. Кім осы челленджде, кімнің там вкусняшкалары, тәттілері күштірек, там көп болады, сол осы ойбай. 5000 теңге. Бұл 5000 теңге жаңа менен ұшып кетті. Может, бұл маған бұйырмайды или даже бұйырады. Интересно, кім ұтады деп ойлайсыздар? Комментарияға жазыңыздар. Осы үшеуісінің қайсысы ұтады екен? Біз видеомызды созбай бастайық. Қараңдар ал. Так, давай, сулифа. Сулифа! Сулифа! Мұхаммеджан бірінші таңдайды, екеуін ойнаңдар. Сулифа! Давай, Мұхаммеджан таңда. Давайте самын ортасы. Өткен мен ортада тұрмын, и мен... Ал Айша сені күші. Я, я. Ал қараңдар, кім нені таңдады, соны алсын. Не! Бұра! Достар! Ең күштісін, Аружан алды. Қазір менде выбор болмады. Күшті, йогурт алды. Что это? Мұхаммеджандағы не? Кальция. Глюконат кальций дәрі алды. 5000 теңге ұттым, біле. Қой, қой. Мәне, достар, өзімнің сулифадан жеңілгенімнен ең күшті нормалды нәрсе бар. Айша саған не? Я думала, наоборот, сіз X-ке есерсе қоймайсыз. Я тоже так вначале подумала, но оказывается... Бәрін Фатима қойып жатыр мына жақта. Так что Фатимаға байланысты. Фатима бұтырып, Аружанның жағына қойып. Аружан таңдағанда жоқ қой даже. Аружанда выбор болған жоқ. Давайте екінші раунд, көздерің жұмыңдар. Молодец. Қараңыздар. Мында екі затты. Үш. Блин, енді мен бірінші таңда салып қойдым. Давай, сулифа. Сулифа. Yes! Выбор бар алды. Достар, покажется. Фатима. Сулифа. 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 Мұхаммеджанда таңдау жоқ. Бірінші Аружан, давай, қайсын таңдайсын? Мен Яны таңдаймын. Ал Айша? Айшаға повезет или не повезет? Жолы болар ма екен, қызық. Икс или жоқ? Икс? Или жоқ? По-моему, я... Ой, байқысай. Давай, Айша қамшатай, мен Яны таңдаймын. Наверное, икс. Наверное, жоқ. Все. Икс, Айша, болды, икс айттым. Все, раз, если я жоқ сөйле. Алса өзімдікін. Достар, мен де қаттан күшті зат бұл. Пончик! Мен екі стандарым жоқ. Сен де бар, балам. Наоборот, Айша екі рет стандап, екі ретінде де екі. Молодец, братан. Айша, не болды саған? Бұл жоғым не болды? Сен жоқта бар деп ойладың ба? Я, достар. Жоқ, мен жоқта бар деп ойладың. Екі стандарым ой бірінші бірі. Достар, менде нандай наборчик. Мә, Мұхаммеджан да киіндір. Аружан, ең күштісі Аружандық болатыр. Мен самым жүрдім. Фатима!
Болды, Айша енді, может, енді повезет. Я, давай, Айша, соберись. Соберись. Дай көздерін жұмыңдар. Фатима қойды, мінекей. Фатима, я қойды, наған. Ей, наған. Көздерін жұмап отыр. Үш, ашындар. Так, Сулифа. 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 Не вот, Айша, не вот. Мама, хуй нам бить. Сен, Айша, джеми қалдым ба? Көрмей қалдым. Айша, сен биттің, е? Е. Біз мұхам жаңын биттік. А, екінші екеуін давай. Урмасай балам, деді. Не ба? Жо, анамыз. Давай, ал, Сулифа. Сулифа. Мен таңдай. Бір жарым жан таңдай, ғой. Мен енді осы жолына екеуіне шанс берейін, так что X-ті таңдай. Ал мен жоқ. Мен өткен... Айшада выбор жоқ. Жоқ. Yes! Yes! Мухаммеджанда 3 зат, M&M's, Kinder, Glukanat, Kalci. Аружанда? Пикник. Мен, супер. Пикникді мұқой. Пончик. Йог. И екі-йогы. Айшада? Менде мұнандай зат. Мұнандай зат. Еще мұнандай зат. Не деген көп зат сенде күшті-күшті. Давайте төртінші раунд. Айша ен жинал құрсын, ұят емес па? Давалдай болып жеңілейін деп атсын. Мінекі бұ жолы. Мұнандай заттар қойдым. Көріп тұр. Үш. Давайте, ал, Сулифа. Айша, давай енді құрсын. Ет болады. Сулифа! Неужели? Выбор бар сенде. Сулифа! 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 Не деген? Аруда выбор жоқ. Давай, ал, Айша, таңда. Давай, таңдашы, пожалуйста. Блин, ну, мен өзім жоққа. Давай, жоқ. Мухаммеджан. Икс. Икс, Аружан? Я. Аружан деп пыңға? Я, ал, қараңдар енді. Ух! Хотя бы что-то! Рамен ал, хотя Айша раменді жақсы көрмейді. Достар, маған всегда везет. Не всегда. Төртеуінде де алып атыр енді, қазір көреміз кім. Мен де төртеуімен жеңіп атырмын, победа, победа. Аружан, давай соберись, давай, давай. Кеттік ал, келесі раунд жұмыңдар. Мінекі, мынау, сосын мынау. Көрдіңіздер ғой, е? Ашпаңдар әлі. Үш. Мавлина, так лен, да, а он, да, спроси. Да, у меня вот это, а у меня бахта на утро. Как будто, блин, на так лен, а вот тут ах так. Давай, ал, Сулифа. Сулифа! Yes! Мухаммед Джан Бірма? Джок, Аржан Иш. Сулифа. Шпа халым, баня, ару. Сулифа. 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 Айша бірінші. Мен екінші болам енді. Давай жана. Мен ойлам қайсыға болатын. Айша байқысай, байқысай. Жоқ. Аха, Мухаммеджан сен? Икс. Аха, Аружан. Иә. Давай тал. Айшанікі. Мухаммеджан Айшанікі. Жоқ та тұр. Я же говорила, что Мухаммеджан когда-нибудь не повезет. Это еще один раз. Мақтан байынка стағын еқпасын. Это еще один раз, вы че? Қазақшы зүрлейміз. Бұл бұрыншы. Фатимаға сөйлемеңдер, Фатиман аяқта күріп тұр. Аржан Фатиманға қарама. Екі затын деймін. Неужели, Айша? Бірақ бәрібір артта Айша келе жатыр. Аружан мен Мухаммеджан тең келатыр. Мухаммеджан екеумізде тең болсақ та, Мухаммеджан, во-первых, я таңдау берсе, ең күштісін таңдайтын болам. Давайте келесі раунд, көздерің жұмыңдар. Ал, қараңыздар. Жоқ, сен қарамаш осы, сен қарамай ақ қойшы.
мен буду барабанить. Мен чумо болдур. Эш караңдар. Карайтын да айттым ғой. Караңдар деп болған ғой. Мынау предпоследний раунд, осыдан кейін ең соңғы раунд болады. Так что давайте дайын болыңдар. Сулифа. Кімге балет етіп жатсыздар? Жазыңыздар комментарияға. Достар, сіздер маған поддержка, лайк пен басып. Қанша наверняка сен басып. Скорее всего, мен жеңемін. Джинси, енді екі раунд бар, екі раундта мыналармен теңесуге болады саған. Сулифа. А жеңілген пайдаланады. Аружан бір ма? Сулифа! Сулифа! Айшада выбор жоқ. Аружан, давай, таңдай ғой. Мен жоқты таңдай ғой. Мен я. Мен икс көрі болады. Ес! Екінші пончикті ұжы алып кетті. Мен құрса. Мен де достар налай ұжы. Көп жатып болмады. Енді екеуің де тең ғой, балам. Менде нандай. Өке сарыны жинап апсың ғой сен. Сар тамақтарды. Енді розы ғой. Айшада? Айшада қандай? Айшада да сақарыңыздар, мында эмбіз. Айшада енді выбор болған жоқ. Палюбом Айша жеңілейін деп тұр. Ең соңғы раунд. Болды жеңілді Айша. Негізі ауырып жүреді өзі. Ары қараймыз. Ендігісі. Осы. Сулифа. Кашмаша. Сулифа. Айша бірінші, ура! Мен Айшаны ойымдап отырмын ғой. Сулифа. Қатим екеміз Айша мен. Айша жақ болып тұрмыз. Аржан, сен үшінші оқылдың ба? Иә. Давайте ал, Айша таңдай ғой. Жоқ. Мұхамеджан. Жоқ де. Я, я. Арнольд. Болды бір рет айттың. Бір рет. Yes! Эй, Мухаммеджан, жоқ па, Айша айтты. Мен ядым. Енді жоқ талып алып тұрсың. Сен. Сен ексің ғой. Эй, мен ядым ғой. Сен я дедің, Мухаммеджан. Бол жоқ. Ой, жоқ па. Эй, я деген, эй, я міне ғой сол. Жоқ. Эй, икс пен жоқта тұрт, не болып кетті құрсын. Мухаммеджан, я дедім. Значит, мен жеңдім. Санаймыз ал қазір. Хотя бы пикник, хотя бы. Санаймыз ал. Мен де алтау деп. Айша қайта пикник алып үлгерді. Все, достар, давайте. Давайте санаймыз. Достар, қазір менде қанша екен санаймын. Бір. Крутка. Екі. Кальция вообще дәмді емес. Дәмді ғой. Мамамдікі жоқ. Мынау конфет какой-то. Мынаны бүкіл сарын жинап алған. И бес. Киндер. Бес, иә, Мұхамеджан сенде. Мұхамеджанда бес. Айша. Енді Аружан давай сен. Аружан давай. Енді Аружан санайды. Бір. Екі. Үш. Төрт. Бес. Айбы! Мұхамеджанда бесеу, Аружанда алтау. Ал енді Айшада. Ну, хоть бар ғой, Айша. Ну, хотя бы, я бірінші рамен. Бірінші зат. Екіншісі мамбо. Екі. Үшіншісі пикник. Үшеу де күшті зат сапты. Төртіншісі айфон. Бесіншісі машина қойсай. Ал енді 5000 теңге менің қолымда тұр. Кім алады деп ойлайсыздар? Мен, конечно. Мен де, во-первых, количество самый үлкен. Во-первых, самый вкусный заттар менде. Бүткіл Аружанда, действительно. Мен Аружан. Ура! Аружан заслужила. Мұхамеджан, сенде 5000. Мен тағы Аружандікі. Аружанда 6000. Аружандыкының бәрі дәмді заттар, сенде бір ғана кальций кетіп қалды, я еще конфет кетті. Иә, иә. Так что, Мұхамеджан, таласпайсың деген ойдамын. Таласамын, окей. 5000 теңгең құтты болсын, қызым. Рахмет. Ең басында бұл өзіме былай ұш кеткен. Иә, маған бұйырмайтын шығар дедің ғой сен. Сөйтсең, саған бұйырып тұр ғой, иә. Ұшып кетіп, қолыңа қайтып кеп қонды ма? Қонды.
Осымен біздің видеомыз аяқталды. Негізі мен жеңдім дейсіз. Все равно, жеңдім менің каналым дейсіз. Да, жеңдім каналым. Бәрі бір. Ол арман. Короче, достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Сыр өмірге мен Мұхамеджан. Айша. Ағжан. Болды. И біз сіздерге бұл видео ұнаған деген ойдамыз. Қош сау болыңыздар.